Hi everyone, mayam ngasigi video se ngasigi ising glass ga ko ising asaba ni ko mayam saga pujare ado ising asaba ni ko ado ising asaba siga ngasigi yam kanaba gi fatty liver haiba gi anaba se ko sida jumda ko na laina phanda ngamba kari kari pono ado mayam da share to jarage aina khangba angonda kanaba poti mayam lai ko vegetable da su ado jamna kanaba di coffee ko black coffee hai base ising asaba cup ama lobiro nangna kyam thakadaba chang duga sumaina asaba bromong saba do aduga sumaina black coffee se sigi black coffee se black coffee me ko me black coffee se ini se black coffee me ko me chamos nangna thakadaba chamos khwadagi phaba ko fatty liver ko jimda laina phan mangamba duga ising asaba brong soba do sigane black coffee se khwadagi phaba sumai nomada anira thapiyo bako black coffee kanaba ko fatty liver da aduga ko khongdum se ko khongdum English ta Hindi da loki khongdum jisu ko gi ju sambiraga magi mahi se khali peta nomada anira kahumlak dumai thakpiba khongdum ju yamna kanai aduga ko black coffee se ina hojik semi black coffee se asu yamna kanai ko fatty liver da khwadagi phaba hidak ni si nomada ko pasa tingda bida jumda laina koina karamna phangani haido isana sajen tawraga ko chak yamna chadaba chak khatang likna chaba dieting tawba exercise tawba yamna kanabani mayamda aina khangba share tawjaraini mayam ado yam sigi hena kanaba hidak leite do hachang sajen di yamna important ni aduga koina chaba thakpase yamna control oiba yamna chaba aduga churuperi yu di thakpa yadra drink tawba yararoi mayam fatty liver tawba taraga di drink tawbiuranu aduga nisa chabiuranu ani subada ahum subada sada khaini beri amata sijanaranu mayam khwadagi si thadok piraga di hachang sajel tawraga di akoina jangna fanba ngambagi hidak ni ko mayam aduna chinjak se yamna toina kapiu chaba thakpada yamna jenga chabiba ko mayam aduna exercise tawbiu aduga akogi fatty liver gi oina di black coffee se yamna ko sanaba yamna phabani mayam sise mayam mathangdabu kanaba video ma puraga lakjage mayamna comment da habiramu subscribe tawbiramu mayam bye bye